Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Screaming church. Hey! Soglo! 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 Súnnu gbɛgbɛnu. Ètè kò ná kú ẹ̀sọ́ mẹ́. Wé tó é ń gosín ló bá wé kpò. Àbọ̀ fí e mi ɖe ɖíe. Agɔ̌ ɖu e mi ɖe. Plaisir mɛ mi ɖe bó ɖo ahan nu wɛ. Étɛ́ ka nyí élɔ́ lɛ́ɛ? Central Bia yě ylɔ́ ɖɔ. Nu bo kpɔ́n. Goutte la tiens, tiens. Fɔjì fí e nǔ ɖagbe lɛ́ɛ ní nyí akɔlɔ tɔn mɛ. Nɔ nɔ ene yɛn ne. É bló aɖi fí. Eye. Sa nyɛ kun tán. É gbɔn quartier mɛ ɖi sérum. Aɖi e bɔ e ɖa lobo sɔ bó xú se bó ta bɔ e nunu wɛ ɔ́, hun nɔ lolo e. Hun nɔ jijɛ yi ɖo lanmɛ. Ná nu ká bó yi tɛ́mu. Ahan e nu wɛ un ɖe bɔ é gbɔ tension nú mì é ɖíe. Central wɛ zɔ́n bɔ un nɔ ɖi 17 ans ví din. Grand maman sín enterrement ɔ́, ahan e mǐ ná zán jɛ́n ɖíe nyɛ ko mɔ e. Mǐ ná hɛn Central wá bá centré yě bǐ. Central, é ko via sami nuna le Lomé Togo e. Kɛmí nu mi ɛ́ nu le fí e. Má ɖɔ nú mi a. É ɖe gomɛ tɔn, é ɖe ɖaxó, lo ɖe kpɛví, lo lɛ́ ɖe sucrerie tɔn. Vɛ̌ ko jɛ nyɔ̌nu ahansatɔ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ gɔ́n kpowun, bó ɖɔ Central gan kpo ba émí ɖe ɔ́, è nǎ vɛ́ gɔgɔgɔgɔ wá fɛ. C'est la plus raffinée de toutes les bières que moi j'ai l'habitude de prendre. Et pour tout contact, pour toute commande de l'intérieur comme de l'extérieur, ils sont au 67 48 81 81. Central Bia Gabo. Anyanze yo. Central Bia nɔ hɛ cin. Àlàáfíà bière. Nga nɔ nɔ bo hamasa. Central Bia Gankpo. Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Screaming. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Daa Aligbófɔ Bokɔ́nɔ Aganga. Un nɔ nɔ Vɛdǒfí, arrondissement Vɛdǒ tɔn sín zone mɛ mǐ ɖe ɖo fí din. Un dó gbe nú toví tosi súnnu nyɔ̌nu kénu hunnu, ajǎnu canu, mɛwé mɛwi, yɔkpɔ́ mɛxó, gǎn kpó ahwan kpó, nǔɖéwatɔ́ nǔɖéwatɔ́ e ɖo gbɛ̌ mɛ fí ɖo Benɛ́ɛ fí complet ɔ́, un dó gbe nú bǐ. Mi ná mɔ yǐ sa, bó ná mɔ yǐ xɔ. Flɛ́flɛ́ ná xo nǔ, flɛ́flɛ́ ná xo nǔ. Tlala kú e tɔ́n ahwan atísi lɛ́ɛ ɔ́, Ɖo nyǐkɔ Ajalɔ̌nlɔn tɔn mɛ, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, kú énɛ́ ná lɛ́ kɔ. Énɛ́ è gosín Káláví Kpóta, a nǎ zɛ bó ná zé ali e wá cimetière ɔ́, bó ná gbɔn hɔn towe bó dín vɔ̌n towe tó ɖo só ɔ́ kɔn. Télélé é wá Vɛ̌do. Bɔ mi jɛ arrondissement Vɛ̌do tɔn, arrondissement ɖo côté à gauche, école publique Vɛ̌do tɔn centre ɔ́, é ɖo côté à droite. Ényí mi zɔn télélé ɔ́, fí e clôture arrondissement tɔn fó dó tlóló ɔ́, mi ná xa dó amyɔ mɛ, plaque ce ɖo fínɛ́, bɔ è wlán nyǐkɔ ce ɖ'é jí ganjí. Kpódó numéro ɔ́ kpó. Kpódó numéro ce bǐ xwíí kpó. Mi zé tlélé bó gbɔn clôture ɔ́ kpá, a mi ná wá mɔ atínkan ɖé lɛ́ɛ bɔ atínkan ɖo ɖisí amyɔ. Fí atínkan fó dó ɔ́, a zɛ dó amyɔ mɛ. Atínkan ɖo fífó tɔn lě ɔ́, plaque ce lɛ́ɛ fínɛ́, bó ɖisí xwé fínɛ́ bó xlɛ́ dó amyɔ mɛ. È xá dó amyɔ mɛ ɔ́, é wɛ nyí hɔnto fí ɖě mi wá din ɔ́. Bon, à part énɛ́ wá yi ɔ́, mɛ e gosín Ouidah lɔ xwé dɔ̌n ɔ́, é ná tunwun ɖɔ Koxokɔ́jɛ́ mi ná gbɔn, bó ná lɛ́ vɔ byɔ́ xɛví mɛ bó ná wá arrondissement Vɛ̌do tɔn. Axi ɔ́ mɛ, ná za axi ɔ́ wú vɛlɛ. È za axi ɔ́ wú zaan ɖé ɔ́, clôture arrondissement bǐbɛ́ tɔn ɔ́ ɖisí xwé fínɛ́. Vɔ̌n ɖokpó ɔ́ nyɛ lɛ́ wá fí. Lě nyɛ è mɔ da gbɔn. Fítɛ́nu mi ka nyí ɖo to mɛ fí? Ɖo Benɛ́ kpɔ́n ɖó è nɔ dɔn nǔ xá mì. Nɔ mɛ nyí nɔ ce è nɔ gbɛ́. È sixú gbɛ́ ǎ, égbé din è nǎ lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ atɔn ɖɔ nyɛ ɔ́, Maxivi Jiji, Savalu Aklankpánu wɛ nú mì. Nylɔ towe wɛ nyí direct, un ɖe kán ɖ'é wú ǎ. Yě wɛ ɖɔ ná ye, bɔ mǐ wá ɖo tagba jɛ. Alo toto lɔ dɔgá wá, bó wá mɔ tlá lili tɔn. Je te jure, c'est, oui, Sodabi, c'est la boisson la plus vitaminée. Yě wɛ ɖɔ ná ye. Mi ɖe kaka. Attends. C'est quoi ça? Ah, mais c'est pas sérieux. Nɛ̌ nǎ byɔ́ xwé gbe bɔ zukɔ́ ná dó bonjour nú mɛ gbɔn? Tu me vois ça? A sɔ́ ɖó asi yɛ? Hein? Dis-toi que c'est chez un cadre comme moi que ça se passe. Asi towe ó gbɛ, é sɔ́ kpo fí. Elle est là. Bɔ nyɛ ma gbɛ̌ bó. Toi, tu gbɔ ɖo xɔli. Gbɛ̌, mɛ nɛ́ nɔ yɛ sí ɔ́, è nǎ gbɛ́ tlóló wɛ. Comment nyɔ̌nu wɛ nyɛ nɛ́, nǎ ba nyɔ̌nu we. Ényí ɖɔ a ɖo nyɔ̌nu ba wɛ ɔ́, dis seulement, je veux marier. Je veux me marier à une femme. À une autre femme. Si tu demandes ça le matin, le soir, tu l'auras. Eh ben, tu me vois ça. Eh, non, c'est que comprends, mais, hein. Gbɛ̌! Ça veut dire quoi? Nyɛ lɛ́ ɖɔ mǐ ná nu ahan kpó fí ɖ'ayǐ yɛ mɛ, mais é nyɛ wá nyɛ nu ahan fí ɛ ná kú fí ɛ. Ele, mɛ̌ nyí Adǔgbónɔ? Mɛ̌ jouer intermédiaire nú nyɛ kpó hwɛ kpó? Hwɛ ɖésú wɛ mɔ mì bó ɖɔ je t'aime. Bɔ un ɖɔ oui. A ka mɔ ka nylá mɔ nú égbé, xwlɛ cící wɛ a xwe a? Tu es sale, Hɔli. Nyɛ wɛ nyí Hɔli ɔ́ a? Hwɛ nyí aladanu. Nyɛ nyí Hɔli, hwɛ nyí aladanu. A ti fi ya? Nɛ̌ ma ná zun? Eh, comment? Nyɔ̌nu wɛ. Ɖětɛ́ nyí towe ɖ'é mɛ? Ɖětɛ́ nyí towe ɖ'é mɛ? Saligo. Nɔ sí mɛ ɖěbǔ ǎ. Hwi lɔ nɔ sí mɛ a? A ɖɔ nú gǎngbɛ́jɛ́ ɖɔ hwɛ nɔ sí mɛ a? Nukúnmɛ lǐ ɔ́ ɖɔ hwɛ nɔ sí mɛ a? Axó ɖɔ nú yɛ nɔ sí mɛ a? C'est à moi que ta femme s'adresse comme ça. Fɔnlínnɔ. Mɛ̌ nyí Fɔnlínnɔ? Mɛ̌ nyí Fɔnlínnɔ? Mɛ̌ wɛ nyí Fɔnlínnɔ? Axɔ tɔn mɛ nu wɛ mɛ. C'est pas toi, hein, c'est pas toi qui m'a giflé. Ntɔ́ mɛ axɔ nú mɛ ɖěvo mɔ̌ a? Mɛ ɖěvo sín súnnu mɔ̌, mɛ ɖěvo sín xwé gbe. Violation à domicile wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. É ɖo kɔ nú hwɛ ɖésú hwi mɛ kplá wa ɔ́. Eyi nɔ jí lɛ xwé, eyi nɔ jí lɛ xwé yɛ tɔn gbé wɛ ne ɔ́. Alɛ mɛ jɛ na xwé mɛ na xɔ sí towe mɛ. Bravo, impoli. Merci. Ingrate. C'est ça. Imbécile. Devant toi, elle me fait ça et tu n'as pas réagi. Je vais plus te faire ça. Tɔ́n sín xwé ɔ́ gbe. Mɛ la xɔ nya ɖe mɔ. N ɖe bu do yo bo blo blo ɖi. Yé jí wɛ hun blo. A nyí súnnu glegbenu hun wǎ blo. Nú a nyí súnnu nǔgbó nǔgbó hun wǎ blo. Wɛ wɛ hun na xɔ ɖi ɖɛ. Nú zé gɔn ɖe yɛ ɖe nyɔnu wɛ. Zé ɖ'ayǐ, a nyí súnnu glegbenu zé ɖ'ayǐ. Bónú mǐ ní bló. É ná xɔ we. Ma xa jí o. Mɔ jɔ. É ná xo we. Na xo we mɛ vǐ élɔ́, na xo we mɛ. Na gba hɔn nú we. Na imbécile élɔ́, na xo we mɛ. Na imbécile hwɛ ɖě ɖě jí wɛ nú hwɛ. Malpoli ɖésú wɛ nú we. Atagán ɖětɛ́, quartier sín atagán nɔ ɖó ǎ. Ma sɔ́ kplá ɖě wá xwé ɔ́ gbe ó. Nǔbláwǔ towe bónú un bló lě nú we din ǎ mɔ. Nǔbláwǔ towe wɛ un kú. D'accord, wǎ dɔ̌n. Kpɔ́n nǔ élɔ́ wɛ. Mɛ̌ nǔ ɔ́? Hwi wɛ. Hwi wɛ. Sɔ zǎn. Personne. Ényí ɖɔ jí lé kú adǐngbe sɔ bó ná mɔ ɔ́, ma vɛ́ dó ɖɔ jí lé sɛ́mɛ zɔn wá mɛ nyi wɛ ɖó bǔ ɔ́ ɖe. D'accord. Na xo, na xo, na xo ma. Nyɛ ma nyí wěwétɔ́ ɖé. Nyɛ wěwétɔ́. Je t'attends, je t'attends là-bas. Kpɔ́n ɛ, nǔvɔ́n ati la tɛ́ ɖɔhun. Ha! Ɖɔ mɔ gbɛtɔ́ fí a? Nǎ ɖɔ. C'est mauvais. Nǎ ɖɔ. Nǔvɔ́nɔ énɛ́ bɔ a ɖǒ nyɔ̌nu sín sísí ɖo xɔsá a? Nú hwɛ tunwun ɖɔ nyɔ̌nu e yi xɔ lě bó ji émí lɛ́ɛ ɔ́, nú hwɛ kpó asi hwɛ tɔn kpó ɖó problème ɖé ɖo xwé gbe ɔ́, jǒnɔ hwɛ ná kplá bɔ é ná ɖɔ xó ɖó xó ɔ́ mɛ. Asi yɛyɛ̌ tɔn wɛ nyɛ kabǐ asi hwɛ tɔn wɛ é nyí? Bɔ nǔ élɔ́ xɔ Famille tɔn wɛ. Xo gosín fínɛ́. Il doit gérer ma famille. Famille, quartier sín famille ɖě mi ɖokpó ma sɔ́ byɔ́ xwé gbe fí ɖě ó. Même mɔ nǎ xo tó mɛ nú hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ nukún yětɔn mɛ gbe ɖokpó. Je te comprends. J'ai compris. Tu as compris quoi ? Après les analyses grammaticales et logiques, oui, de ta situation, hein, j'ai compris. Quoi ? Chaque fois. Oui. Et toutes les fois que, oui, Willy descend, tu deviens très malpoli. Tu deviens insupportable. C'est ça. Impoli. Merci. Ingrate. Merci. Tu deviens tous les in. C'est ça. Tu as fini. Et puis, j'en ai assez. Bɛ̌ agban towe bó zɛnkɛ́n. Oh, qu'il soit loué. Tu ne veux plus de moi. Non. Merci infiniment. Tu es nul. Merci. Ouais, oh. Ce que je m'en vais de te dire, que C'est quoi ? Ká jɛ ká mɛ ɔ́ Willy. Go jɛ go mɛ ɔ́ Willy. Abájá ɖɔ émí kún sɔ́ ba mì ó a? Lě nyɛ nyí vilaine. Égbé din ɔ́ hwɛ a mɔ ɖɔ jlé nyɛ nyí vilaine. Xwlɛ cící wɛ a cyɔ́n ɖ'ayǐ a? Un kú nǔbláwǔ towe, j'ai eu pitié de toi. Il faut que ça soit clair. Moi, ta wɛ a kpo a? Hein? A kpo ta wɛ a? É ma nyɔ́ mɔ̌ nú a hǔn, bɛ̌ agban towe. Dégage. Quand je vais encore partir d'ici là. Ah, tu pars encore. Pour mon boulot. Quand je vais revenir ici. Oui. Et si jamais tu es encore dans cette maison. Oui. Je suis prêt à faire la prison. Eh oui. Je vais te tuer. Eh oh, jamais. Non, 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 non. Kpɔ́n ɖě mi ɔ́ cí ɔ́, un ba Willy bó ɖo xɔ tɔn sá, bɔ é fínɛ́ bó ɖo adǐngbɛ́ gbɔ bó ɖɔ jlé émí ɖo xó ɖɔ nú nyɛ wɛ. Ó cá xo Aklúnɔ Jezu, aklabana totɔ́, é ná cɛ nú we ɖě ɖě jí. Ée Mawu ko nyɔ́ nǔ tɔn wa din, bɔ é ɖɔ nú jɛ̌tɔ́ví sinmɛnu ɔ́ ɖɔ nyɛ ní ɖidó ɔ́, pɛ́ɛ́, atácící wɛ mɔ gi. É nyɔ́ mɔ̌ pɛ́ɛ́. Éyɛ́ sú zé ali nu tɔn, bó ɖe ali nú sin ɔ́. Gǎnjɛ́ e ɖo xɔ ɔ́ sá nɛ̌ ká vɛ́ dó? Gannúvɔ́tɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ, nǔ ɖokpó, slip yǎyá ma tɛ sɔ́ ɖ'é mɛ nú mì. Nyɛ ɔ́ ɖidó xóxó có wá ɖo nyɛ nya wɛ. Nyɛ ná yi, bɔ xwé égbé mazamaza ɔ́, gběhan wɛ ná wú, bɔ jakpata ná nɔ mɛ, bɔ xlibó ná nɔ mɛ. É byɔ́ xwé gbe ɔ́ cawun jɛ́n dǎ ná ɖu yi. Nǔ e un ka ná kanbyɔ́ hwɛ é ɔ́. Étɛ́ kanbyɔ́ mì gbé a ka ja? Étɛ́ kpó Siká wɛ? Nǔ e ɖo wiwa wɛ ɔ́, é wɛ ɖo nyɛ ɖésú wa wɛ. Hwi lɔ ma zun, hwi lɔ mɛ a nɔ zun, un tunwun we ganjí. Mɛ wɛ nɔ zun? Un tunwun we ganjí. Asú hwɛ ko da ko dìbà tɔn. Ká jɛ ká mɛ ɔ́ ná yi xwé. Go jɛ go mɛ ɔ́ ná yi xwé. Nǎ yi ɖu gbɛ. Ée nyaví Willy énɛ́ ko lɛ́ o jɛ te to mɛ fí ɔ́, mɛ ɖě ɖɔ hwi ma da Willy ɔ́ ɖ'ayǐ ǎ. Mɛ ɖě gbɛ́ Willy ɔ́ ɖɔ hwi ma da ó a? Un ka ná yi. Nǎ yi, bɔ mi ná gbɛjɛ. Ɖó mi mɛ bǐ xwíí nɔ kplé gbɔn nǔglɔ́ nǔglɔ́. Bɔ yɛyinɔ abetebelu ɖě ma tunwun nǔ ɖěbǔ ǎ, é nɔ ahunnu bó nɔ ɖɔ. Ée mi nɔ ɖɔ ɖó twítwí ɔ́, un nɔ se ɛ, mi vɛ́ dó a? Mi azɔn tátátá bó ja ɖiɖɔ nú mì gbɛ bó ná nyí ɖɔ mɛ jɛ mɛ ce nyí gbé a ja bǐ étɛ́? É ɔ nyi ɔ nɛ́ nyí mɛ towe o. Má ɖɔ nú ma lin tamɛ tɔn kpɔ́n ganjí é ɔ́, tunwun ɖɔ mɛ jí vǐ atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ ɔ́ bǐ lɛ́ ko ɖo susu wɛ. Yě ní su. Bó ko ɖo nǔnywɛ́ ɖó wɛ. Ganjí. Bɔ kpó xwe towe kpó din ɔ́, hwɛ ná húhú ahǔn nɔ vǐ towe lɛ́ɛ tɔn din ɔ́, a kán zɔn mì xwe gbé Willy xwé. Bɛɖɛ kpɔ́n ɖɔ nǎ ɖu gbɛ. Un já ɖu gbɛ. Un ma da asú ɖé ná ná mì nǔɖuɖu wútu nɛ́. Nǔɖuɖu hán mì ɖo tɔ́ ce kpó nɔ ce kpó xwé ǎ. Avɔ ka vún mì ǎ. Nǔ e ɖo asá tɔn mɛ ɔ́ gbé un tɔn bó wá. Ahǔn ɖɛ́ zɔn lě wɛ a? Jezu titewungbe. A wá hɛn asíkɛ ná wǐ ǎ, un tunwun ɖɔ nyɛ ná hu gbeɖé kpɔ́n ǎ. Nɔví towe asíkɛ ce wɛ hɛn. Ohe. Oo, nú hwi lɔ mɔ̌. Byɔ́ hwiɖée mɛ. Hwi lɔ yi byɔ́ hwiɖée mɛ bó yi ná sú xwé. Hwɛ ɖésú yi byɔ́ hwiɖée mɛ bó yi ná sú xwé. Nǔ ɖokpó ya ɖɔ nú we te ɔ́. Ée hwɛ ba gbǎn égbé din a? Gbǎn ɖó winnyá. Yě jɛ tɛ́ mi si mɛ nu akú gbɛɖotɔ́. Nǔ e ɖo hɛn ce lɛ́ɛ ɖě ma lɔn bónú ma dɔn fí xwé gbe fí gbé o. Yayi, nɔví ce wɛ sí. Nɔví ce wɛ sí. Éyɛ́ ma bí ahun. Nɔví e sɔ ma bí asi. É nɔ jí lé nyɛ ɖɔ hun ɛ ɖɔ. É nya wɛ xɔ. Jɛtɔ! Jɛtɔví ahanmɛnu. É kun ahan kɔ́ dó bɔ ahan jɔ. Ayǐnɔ towe wa ɖɛ. Jɛtɔ! Ha! Jɛtɔ! Fó. Ɔlɔ mi ka bɔ. Lolo. Wá jɛ ɖe nɛ. Dɔn mo ɖe ba zěmijan jí. Fósi mɛ lɛ́ɛ kplé dɔn mɔ, nyi kpó kpó din wá din tlóló din. Din byɔ́ xwé gbe ka ɖe sí. Din tlóló din. Tlóló din, tlóló din, fí e mɔ we ɖe ɔ́, ma byɔ́ xɔ mɛ có wá ó. Kɛ Silia. Lo y a rien de mal. Oo, nyaví, kú abɔ. O dɔ yǐ sin. Yǐ sin hwɛ̌. A mɔ ɛ? Éo, un ɖó jlé dó dɔn. Oo, towe mɛ ayé lo. Ça va bien, très bien. Tout le monde va bien. É nyɔ́. Ényí ɖɔ nǔ vo nɔ ɖé wɛ un sɛ́ wɛn dó bó ɖɔ è mɔ è hwi nú lɛ́ kɔ tlóló ǎ. Ɖó nɔ fí gba dín. Ényí xó vo nɔ ɖé wɛ un sɛ́ wɛn dó we mɔ̌ ǎ. Nǔ ɖě a ɖɔ é ɔ́, hɛn nɔ yí gbe ná. Bɔ Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɖésú nɔ yí gbe ná. É wɛ jɛ. Jɛtɔ́ towe xó ná ɖɔ nú ɖě asi towe ɔ́. Mi ma yi tɛ́ nɛ jí o. Jɛtɔ́ ce xó wɛ mi ylɔ́ mi ɔ́. Je vais même pas venir ici. Kɛ o tɔn nyɛ ná cí te bo yi. Ɖɔ kó sa vɔ akpɔdo tɔn nu o. Òun ná kú sɔ́ ba jɛtɔ́ ce xó. Gbɛ wo gbɛ bǐ gbidigbidi ɛ. Ah! Ényí mɔ̌ ǎ hǔn, ényí mɔ̌ ǎ hǔn, hɛn lɛ́ ɖo jǐ towe nǔgbó jí fó nɛ́. Bɔ Aklúnɔ gbɛtɔ́ é dó ahwɛ nú we ɖě a ba gbɔn é. A mɔ a? Jɛtɔ́ gbegbé ɖo agǒ nyi fí élɔ́ é ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ é dó sɔn fí ǎ. Éeǒ, nǔ ɖě jɛ é. Ɔ lɛ́ wlí mɛ bó xo. É gbɔ xomɛ nyɔ́ hú. É gbɔ xomɛ nyɛ ɖésú wá ɖo jɛtɔ́ ɖǒtó mì kpódó vǐ lɛ́ɛ wú bɔ é ɖɔ mì vǐ ɖě tɛ́ ayi. Jɛtɔ́ nyí mɛ ná se xó nyɛ tɔn égbé ǎ. Ɖo gbe ɖé gbe ǎ, é bɛ́ agban bǐ bó yi. Bɔ jɛtɔ́ é kpó sɔ́ kpo nyɛ vǐ ɖo xɔ tó sá din ǎ. É bɛ́ é cyán ɖokpó ɖokpó. Bó yi sín gbe ɖé gbe din nyɛ sɔ́ mɔ jɛtɔ́ káká dó égbé ǎ. Ɖ'é mɛ. Un ja ma mɔ nukún jɛ xó ɔ́ mɛ bó. Jɛtɔ́ ko sɔ́ ɖo xó ɔ́ gbe ǎ. Ó bɛ́ agban kpo yi xóxó sín gbegbe agbe fí é. Ma nukún mɔ jɛ xóxó. Je comprends pas bien. Ayikún xɔ towe din ɔ́, é sɔ́ kpo nyɛ vǐ ǎ. Ma mi tín dó. Mi ɖɔ xó káká có jɛtɔ́. Mi mɔ ɖɔ mi ta ɖo ɖo fí a? Da ɖo mi. Jɛtɔ́ yi wǔ. Bɛ̌ alɔ towe lɛ́ɛ bǐ ɖó aga. Da ɖo mi sí. Hɛn ɖo fí din bɔ asi yɛn tɔn bɛ́ agban bo yi. Gbɛtɔ́ ti ta ɖésú wɛ ɖo mi. Má yi mɔ̌ ǎ. Hɛnnu sí asi. Omi jɛtɔ́ bɛ yi. Hwɛ dúró jɛ jɛtɔ́ ɖé kúnú yà fún wa yi. Awo jɛtɔ́. Omi jɛ jɛtɔ́ tó bɛ yi. Acɛ tó ɖo kɔ mi tó. Mi nɔ xa yɛhwewéma yi. Dans la Bible, ça a été dit noir sur blanc. Ce que Dieu a uni, nul ne peut disloquer. Vous êtes le parti. Réussi à se hui ko bi ɖɔ mi ya ɖɔ xó mitɔn ye. Mi ɖɔ xó mitɔn, o yí gbe ɖ'é jí wɛ a? Wɛ ma tɛ ka, je vous ai tiré un papier. Ɛ jɛ la kú. Nza nu si anga sa ɖuɖu a. Ní bɔ nɔví jɔ mɛ yɛ tó ya. Nyɛ dó mɛ tó ɖe tó yɛ lɔ mɛ. Nǔ e hwɛ ɖɔ gbe énɛ́ gbe lé ní yi, émí kún sɔ́ ba ó, bó ná kɛ nu jɛtɔ́ hɛn mì bó zun ɖe kó jɛtɔ́ ma ɖɔ mì akúnhɔn jɛ hɔn nɛ́, bɔ hwɛ ya vǐ ya vǐ. Nɔ mɔ, é yi xɔxɔ ce mɛ wɛ a? Nu nukún ta se jɛ jɛ azugba si kpé lɔ nɔ kpó. Vous en avez profité. O faux Sylvain. Nǔ e nǎ ɖɔ nú mi é ɔ́, jɛtɔ́ hwɛ tɔn jɔ sín. Abi? Ɛn, jɛtɔ́ hwɛ tɔn jɔ, ta é xo tómɛ nú mi kpowun wɛ mɛ. Amɔ̌ hwɛ tɔn jɔ. Nɛ̌ un ka ná da asú, bɔ súnnu ɔ́ ná nɔ yi bló sun 3, sun 4 ɖo gbějí có ná nɔ wá? Lě wɛ ná ɖɔ gbɔn ɖa. Ée jɛtɔ́ gbɛ́ we bó yi ɔ́, é gbɛ́ we kpódó hwɛ tɔn jijɔ kpó bó yi wɛ. Nɔ nɔ gbɛtɔ́ jí axɔ́ jí wɛ. Nɔ te, mǐ si ɖɔ xó ɔ́ gbɔn mɔ̌ ǎ. Ée a wá din é ɔ́, c'est très bon. Nǔ bláblá wɛ jɛtɔ́ jlɛ́, bɔ nǔ ɔ́ ɖíe. Ényí ɖɔ jɛtɔ́ wá gosín fí, lobo yi au moins kilomètre 6 mɔ̌, 8 mɔ̌ wɛ ná nyɔ́. É bɛ́ agban sín fí, bó yi jɛ afɔ ɖe we tɛn fínɛ́, ná dó wǔ nyɛ. Un ko sɛ́ wɛn dó, bɔ nɔ ɔ́ má dɛn ná ko wá fí din wɛ. Bó da fún bó yi jɛtɔ́, é ná ko jɛtɔ́ jí dó din. O nyaví, nyaví wá din ɔ́, é ná yi bó yi blá, é ná xwe, é ná xwe. Bɔ jɛ, a mɔ jɛ tɔn tó fí din tlóló din. Fɔsi fɛ, a ɖɔ mi a sa lan dɔn nú mɛ ná xɔ wá ya sɔ sɛ. A sɔ sɛ, a sɔ wá hǔn. Jantali, wá complet. Su pɔ. Kirikiri wěwé. Su nɛ. Muso wěwé nya wiwi nú mi. Kirikiri wiwi. Ɛ tɛ nu. Ó wá wá. Kirikiri wěwé. Ja fi dó. Afiya na, afiya na vɛ́ nú mi. Glegbenu wɛ nú we. Mɛ ɖɔ jlé. Fɔsi vlɔ jlé yi ni lɛ́ kɔ agɔn mi tó bá mɔ mi hwɛ ná gbɔn tó bó yi. Ná ko ɖe ɖɛ tɔn ogun kpɔ́ pátápátá tɔn ɛ. Un kplé ɔkpa nú mi. Axɔ́sú oto mɛ. Amɔ̌ é, un ɖɔ é hu mɛ ǎ. Amɔ̌ é xo nyaví ɔ́. Bó ka kplá jɛ tɔn énɛ́ ɖo vɛ́vɛ́ ɖé. Nɔ te la, nɔ te. Ɔkpa. Axɔ́sú oto mɛ. Ɔkpa. Axɔ́sú oto mɛ. Kpɔ́n. Un ɖɔ é o. Ɛ kpɔ́n. Ɛ kpɔ́n. Fɔsi vɛ. Ɛ o, wá, wá, wá. Ɛ ko tantɔ lɛ. Kpɔ́n mi. Kpɔ́n mi, a nǎ mɔ, a nǎ mɔ, a nǎ mɔ, a nǎ mɔ. Kpɔ́n mi kpɛɖé kpɛɖé tɔn ɛ. Mɛ xúxú wɛ a? A nǎ mɔ ta tɔn alɔ. Wá ɖo tó la. Mɛ xúxú wɛ a? Ɛ asi a. Ényí ɖɔ nǎ dɛ wú dandan wɛ a? Yɛ ko da fɔ gbe. Amɔ̌ é ná ɖe xlɛ́ ɖɔ jí bó ɖe kúnú bló mɔ̌ nú mɛ o. É ná gosín fí, é gosín fí. Eta ɖe mɛ ma ɖo fí. Mɛ yi afɔ ɖe we fínɛ́. Ça veut dire quoi? É nɔ enclenché tɔn lě ɔ́ ɛ. Fɔsi vɛ nú é nɔ enclenché tɔn, é nɔ enclenché tɔn ɛ. Ko ɔkpa. Kpɛlɛ wá nú mi kpowun. É ɖíe, nǔ ká ɖíe, nǔ ɖíe. Asi mǐtɔn ba mí ɖe dandan. Asi yɔ ɛ. Ko ya ko kplá nyɔ̌nu wá mi. Na blá é dó à gauche. Blá blá súnnu. Ɛ, mi ba súnnu fí a? Mi ba súnnu fí a? Súnnu xwe. Na xwe bó sɛ zá wa tɔn ɖokpó. Na sá wa bɔ mi ná kpɔ́n. Yě nɔ sá wa gbɛtɔ́ gbɔn na sɛ́n má sá wa bɔ mi ná kpɔ́n. Fofó, asi towe ba ɖe é. Kpɔ́n ɔkpa wɛ un xwlé nú hwɛ, un xwlé ɔkpa nú we. Gannɔjɛ nunu sɔ́ bɛ́ nɔ ɖo ama, gannɔjɛ nunu agije sɔ́ bɛ́ nɔ mɔ ama mɔ ɖu a. Agijegbatɔ́ hún Yesu e kpɔ́n ná gba hɔn bǐ bó ná xlɛ́ we. Ahan pièce tɔn. Xɔxɔ kpɔ wǔtu ce. Bíbí na xwedó we. Nú e nú e. Asa akɛnɔ kplá kplá mi dó bɛ. Mi si a. Janda. Ewo ewo nɔ xwi. É ná kplá kpɔ́n. Ndé jɛ dó dó e. Yi kpɔ́n. Asi a. Hɛn janda mi. O lɛ́ bǐ ná mi gúdo. O Mawu ajalɔ ná mi gúdo. Bɔ hɛ̌nnɔ bǐ ná mi gúdo. Nyaví ɔ́, è nǎ xwe, è nǎ xwe égbé bɔ. Bon, c'est ici. É ɖo fínɛ́. É ɖo fínɛ́. D'accord. Mɔ gbɛtɔ́ fẹ́ bɔ. Tu vois, mi dɛ mi ana fi xwé. D'accord. Hein? Mi ma dán bó tún gbɛtɔ́ hɔn tó. Ényí mi se au secours hǔn, é hú gǎn mi ɖé. Ényí ma ka se ntí ǎ hǔn, non, un ɖo ahwan tɔn só wɛ, dě tɔn só wɛ, bó ɖo ahwan tɔn só wɛ nɛ́. Mi mlɔ jlé, un ɖo atakín tɔn li wɛ, un ɖo dě tɔn só wɛ nɛ́. Ná sá wa ní. Ná sá wa tó ɖokpó só wa. Hein? Oui, oui, oui. Comme prévu. Oui. Kpaya. Kpaya. Ɖanu. É ná wa nǔ tɔn din. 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 Papa. Jɛtɔ́ví Sinmɛnu. Le repas est prêt. Mon seul amour. Ma seule respiration. Tu as éclairé ma maison. Ah bon? Qui peut imaginer que, après tout ce temps que j'ai passé sans femme, toi tu me reviennes? Qui va imaginer ça? Et celle à cause de qui j'étais partie? Non, mais elle n'était pas restée. C'est par accident que... Ah, et voilà que moi aussi j'ai laissé Alain Médier. Pour me revenir. Voilà. Ça veut dire que quand Dieu unit quelque chose, nul ne peut le disloquer. Indéfiniment. Pour l'éternité. Pour l'éternité, ça c'est vrai. L'autre l'a dit, hein, je t'aime de tout mon cœur. Ça, c'est peu dit, parce que le cœur, là, après la mort, un oignon. C'est vrai, oui, oui, oui. Moi, je vais t'aimer de tout mon âme. Et moi, je t'aime de toute ma respiration. Voilà, là, c'est mieux. Lave les mains. Oui. Il y a aussi le fruit que tu adores. Ah, ah, c'est très bien. Oui. Ah. Fowili. Fowili. Oui. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Nɔ kɛlɛ, nɛ̌ mi ɖe gbɔn mi? Ça va bien, ça va bien. Mi jɛ mi wá xwé, mi sɔ́ nɔ kan nɔví mitɔn kpɛví kpɛví lɛ́ɛ byɔ́ ǎ. Jɛtɔ lɛ́ɛ. Mi ka wɔ. Mi ɖo fí a? Mi agbè kpó glɛkpa kpó kpó kpó. Agbo ɖé wɛ jɛ te bɔ è ɖɔ nyi ní wá wlí agbo ɔ́ bɔ un wa kété bɔ un wa ɖɔ un ka sí jɛ fí lobo dín ǎ. Sí jɛ fí lobo dín ǎ. Nɛ̌ ka jɛ nɔ fo ce xó dó lobo dín gbɔn? Oyé ye ya. Fo wí, mi jɛ mi wá xwé, mi sɔ́ kan nɔví mitɔn kpɛví kpɛví lɛ́ɛ, mi sɔ́ kan mǐ byɔ́ ǎ. Etɛ, nú mi jɛ mi nɔví kpɛví din ɔ́, to nɛ̌ é ná nyí? Hwi e nyí fo mɛ ɖó káflán. Mɛ e ɖó kwɛ́ é wɛ nyí mɛ e nyí mɛxó é. Mɔ̌ ɖaxó nú mi mɛ. Mɛ e ɖó kwɛ́ wɛ nyí mɛxó mɛ. Celui qui a l'argent est grand sur tout le monde. Eyɔ, mi bo mi klɔ́ alɔ baba ɖo. Azɔn ɖokpó din a? Donc òhun un kan fɔ o jɛ ja mɛ nɛ mɛ. Etɛ. Ayiwa, ada, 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 sɔ́kí xwán. Merci, merci. Merci. Mi ɖu nǔ mɛ fo. Olúwa ló sín. Amɔ yi. Hwetɛ́nu Alɛmɛjɛkan ná hi kwɛ́ mɛ aɖé ɖě tɔn dó? Fí un ka ba sín. Mɔ̌ yo. Àmọ́ un lè kɔtɔn ɖo gɔ̌n tɔn gbeɖé kpɔ́n ǎ. Parce que è ɖu mì bó gú dín. Mi ma ɖi xɛsi ó mɛ, mi ɖu nǔ ɖésú. A tunwun hwigbé mɛ sɛ́ mi dó a? Fo wuli gbǒté mɛ sɛ́ mi dó. Eye wuli wa. Nǔvɔ́nɔ lɛ́ɛ. Dani o. Soyɔnu, nyaví Soyɔnu wɛ nukɔn. Tivɛn. È kún wá xwé fí bó yá asi mǐtɔn ó. Nú súnnu ma jɔ nǔ wa wɛ ǎ ɔ́, nyɛ yá asi tɔn ǎ é. Jó nyɔ̌nu dó ná bló xwé dɔ̌n. Ée ní kpá yi bɔ nɔ mɛ. Un ko gbɛ́ lɛ cóbɔ é yá cí ɖɔ un gbɛ́ ɖɔhun ɔ́, ma un gbɛ́ yi ɖɔ un kún nɔ yi, un kún nɔ nɔ nǔ gběgblé mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Kplá lolo vɔ̌nɔ lɛ zěgbɛn zěgbɛn kí axo tó mɛ ná. Ganjí. Gbɛ̌ bǐ lɛ jɛ yi ní xo asú towe bó kplá hwi wá ɖ'é jí. Dani o. Nyɛ ko si ɖe mǐ e olólo wɔ ɖó ɛ jí ɖe nyɛ ko ná gbá sú òfin má ɖa sú òfin o. Ayi, hǔn nyɛ tɔn nyí kpokpo nyɛ nyí agbo jɛ te ɔ́. Kpo yɛ. Klútɔ́ lɛ́ɛ azɔ̌ yětɔn wa gbɔn wa jɛ nǔ ɖě tɔn mɛ. Ganjí, má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, mǐ ná lɛ́ lɔ ɖɔ fí ɛ din ǎ. Éo, mi vo mɛ, mi vo, mi vo, bó lɛ jɛ ɖésú titewungbe. Un ja, fo un jǎwe. Ka se tónú, se tónú. Nǔ ɖó wɛ ɖe ǎ mɛ. Nǔ ɖó wɛ ɖe xwé mɛ. Surtout dlǎ tɔn agayitɔ́. Nǔ ɖě kpé ma ɖó hǔn wɔn jɛ wɔn nɛ. Bɛ̌ lɛ́ ɖo fí. Mi bló kpé ba yi sɔn. É ko ɖu kpé. É ko ɖu kpé, é gló na sɔ́ é kpɔ́n sɛ́ xwé gbe. Vǐ lɛ́ɛ xwé gbe ní ayi. Cígán mɛ tɔn. Ɛyin. Mi ayi sɛ bɔ mi ná kú. Ahɛn, eyɔ. Gbǎkún kpó nǔ e kpó lɛ́ɛ kpó ɖo divan mɛ. Nɛ̌ gbɔn nya dó ma sɔ́ mɔ ya? Nɛ̌ nǔ ka nyí mɛ? Amɔ̌ nyɛ ɖó jɛ dó dúdɔ mɛ. É nya énɛ́ jɛ́n wɛ ɔ́, xɛsi ma ɖi we. Mi ɖo gan wa tɔn fí mɛ. A tunwun nya énɛ́ ǎ, é xo tó mɛ nú mɛ ɔ́ kɔ nɔ sɛ mɛ. Àbí yě xo hwe? Nya kún si wá nǔtí nɛ́ ná xo é ko nya ayi mɔ nyaví ɔ́ sín gbɛ lɔ din tɔn, nyaví ɔ́ sín nǎ lɛ́ blá wǔ nú we. Amɔ̌ lě mɛ énɛ́ sá afɔ gbɔn é ya, bó jingán gbɔn é ya. Ayi bɔ nyaví vǔtítí nɛ́, wlí vǔtítí nɛ́ wɛ ná yi xo mɛ nɛ́ a? Xɔ o. Nǔgbó ɖó jiɖe, nyɛ ɔ́ nyɛ ɖó jiɖe ɖɔ ní vɛ́ má ɖe awa tɔn lě ɖɔ glé mì ɖe awa tɔn gbɔn ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ sín xɛsi kɛ́ɖɛ́ ɖíe un ɖe. Ɖó a se ɖɔ é ɖɔ xwé gbe lɛ́ɛ mì sɛ zi awa tɔn ɖokpó a? Ná sɔ́ bǐ ɖěbǔ se xwé gbe ǎ mɛ. Mawu ɖɔ mǐ nɔ te. Fí ɖěbǔ e mɔ énɛ́ sí mɔ̌ ɖo atatɔkpá mɛ, é ná xo e kpowun wɛ. É ná wá, é ná wá, é ná wá. Donc mǐdɛɛ gɔ́n wɛ è sɛ́ ɛ dó bɔ. Tegbɔ kpó asrɔ́kwín kpó cí adǎn nú mì. Gbɛtɔ́ da. Titewungbe wɛ mɛ. Gbɛtɔ́ da ɔ́ ɖésú wɛ mɛ. Étɛ́? Ṣòó. O jɛtɔ. Ɛ bɔ nú è lɛ́ raté mi din ɔ́, ça veut dire que Sylvain ɖo nǔ ɖó fɛ́ mɛ ná lɛ́ da nǔ sɛ́ dó mi. C'est clair. Mawu tɛ́ bló din bɔ é raté élɔ́ din ɔ́, sɛ́xwéxɔ́sú lɛ́ɛ bǐ wɛ jɛ awǎ. Merci Seigneur. Sɛ́xwéxɔ́sú bǐ wɛ jɛ awǎ mɛ. A tunwun nǔ ɖe mǐ ná bló din ǎ mɛ. Non. A sɔ́ fíánɔ wɛ a? Nyɛ tún sɛ sɔ́ ba. Hunhun e tó sukpɔ́ dín. Nǎ kplá we dès la semaine prochaine. Nya xó bí dó vɛ̌ ní. Acá kánfɛn nɔ. A ɖi nǔ a? Non, c'est très bien. A ɖi nǔ nú mì a? Très bien. Un ko lɛ́ kú ɖěvo. Lě mɔ lɔ gbɔn jɛ mɔ lɔ. Ya fɔ anɔ ní bɛ sɔ́ jǎɖé xɔ portable wá nú mì. Ah, portable mi ɖe a? Oui sim. Oui sim. Kpódó radio kpó nú yí wǎn ná. Lě nǎ ɖe bɔ hwɛ̌ ná ɖɔ mɛ ní sín mɛ nyɛ ní a. Gbeɖé kpɔ́n. Jɛtɔ. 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 Nɔ lě kpɔ́n mɛ. A nɔ lě ɔ́, ayǐhɔ́n gbɔn nɔ mɛ jí mɛ. É wɛ xlɛ́ mi mɔ̌ din mɛ. A ɖe ka sɔ́ zɔn, é ma sɔ́ acɛ nyaví lɔ a? Radio nɔ a ɖe a? Déjà. Radio lěhunkɔtɔn nu wɛ zun mi ɖó, é yi ɖó ya. Radio un pile. Un pile nu wɛ é ɖɔ nǔ ya mi jó. Sɔmɔ élɔ́ jɛ́n yɔ ná hɛn pile 30 mɔ̌ mɛ. Ɛ o, énɛ́ nɔ zán pile kɛ́ɖɛ́ ǎ. Ah bon? É nɔ lɛ́ zéro courant mɛ. Élɔ́ tenue sept wɛ ɖo fí. Bo kpɔ́n. Ɖokpó ɖokpó sept wɛ. Cɛ nú mi. Ko ya. É ná cɛ nú mi. Ko wili. Se tónú. Ná se tónú. Ɖó mɛ yɔ lɛ́ɛ mi se tónú. Ná se tónú, ɖagbe ni wa nú mi din o. Se tónú. Bó ka xɔ si village ɔ́. Élɔ́, fó mi élɔ́. Encore. Kpɛví ɖé wɛ élɔ́, 15 000 ɖo fí. Bo kpɔ́n. Mi hɛn ali ná. Mi ná dó hasú. Lobo dó hasi. Vǐ a ma ji ɖo nǔvɔ́ɖɔ ɖě ɔ́ gɔ́n ǎ ɔ́, a ji bǐ ɖo nú wuli. Tasi tɔn bɔ fɔ ce wá yi. Nǔ wá yi nǔ tɔn. A se din a cé? Ami. É ń ɖɔ gbɛ wɛ ɖɔ. Ma ka ɖótó yě ɖɔ yě ɖɔ o. A se xó ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ a? Fó wuli. Ná yi. Ɖó nǔvɔ́ɖɔ ɖé te kpɔ́n mi ɖo dɔ̌n, ná yi kɔ́ xwe dɔ̌n lɔ ǎ. É fó ce gbe. Eyɔ. Mɔ bɔ zɔn, é ná cɛ nú mi mɛ. Mi mɔ ɖɔ bló mɔ̌. Agban mɔ dě kó sukpɔ́ bó gbɔn wɔ̌n jɛ tɔn. Ani ka ná vɛ́ sá cɛ nú mi dɛ̌ ǎ. Zé bɔ ma ɖɔ xó wɛ, é kó cɛ nú mi ɔ́ wɛ. A se a? Mi bó ɖɔ ní gbogbo mitɔn jí. Eyɔ. Que Dieu vous bénisse. A se a? É ná cɛ nú mi. Ó mi bó a se a? Hí, amɔ̌ dǎwe nɛ́ adɔnɔ wɛ mɛ. Adɔnɔ tawun wɛ, nyɛ nɔ ba nǔ mɔ̌kɔtɔn ǎ. Nǔsúnnú ɖě kpɔ́n nɛ́ zé yi nɛ́. Qu'est-ce qu'on va manger le soir? Adɔnɔ tawun wɛ. Contre ma vie. Contre ta vie. Contre ma vie. Amɔ̌ glɛkpa kpó nǔ bǐ kpó é hɛn wá fí ɔ́ a? É ma jɛ dó énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ lo. É ma jɛ dó énɛ́ mɛ din ǎ lo. Et c'est vrai. Regarde, il a tout laissé. Oui. Wɔ zɔ nɛ́. Abi. Telibɔbí ɔ́ mɛ ɔ́, lě e nɔ bɛ́ alǐanu mǐ gbɛgbɔ́ nɛ́. Aklúnɔ. Amɔ̌. Susu wɛ jɛ xá we mɛ. Ozu nɔ nabí ná. Mi ko fí wɛ a? Un sɔ́ flín jɔ mi ɖo fí din avɛ dó a? Yéege ya. Mɛ awo tɛ ka ɖíe, étɛ́ ɖíe, étɛ́ ɖíe? Étɛ́ ka ɖíe? Radio nɛ́ sín, a sɔ́ nukún mɔ ǎ ya? Mɛ radio ná. Bɔ fí a ba sín. Ayi, nyaví ɔ́ tɔn wɛ sín. Radio nyaví ɔ́ tɔn. Nǔ e jɛ xá bó ɖɔ xɔ ɖé nɛ́ a? É ɖe hwesú hwɛn kpɔ́n, é ɖe hwɛn kpɔ́n. É ɖɔ jɔ sun asɔ́ɖɔkú wɛ. Bɛ ɖa. Asɔ́ɖɔkú wɛ. É mɔ ɖɔ asɔ́ɖɔkú wɛ sín. Un jó ɔ́ dó nyi dɔ̌n. Mɛ sɔ́ asɔ́ɖɔkú ɔ́ wá yi. Ɖó é ná servir mǐ. Wọ́n asɔ́ɖɔkú ɔ́ ɖíe din. Asɔ́ɖɔkú ɔ́ nɛ́, é wɛ ɖa. Jɛtɔ́ wɛ ɖa asɔ́ɖɔkú ɔ́. Sɔ́ ɖ'ayǐ má xlɛ́, é ɖíe bó kpɔ́n bó kpɔ́n bó. É ɖíe. Nyaví ɔ́ gbɛtɔ́ nɛ̌ jɔ xó lo bɔ é nyɔ́ ǎ. É ɖíe a kpɔ́n fí din ɔ́, nyaví ɔ́ sín awu kɛ́ɖɛ́ wɛ gɔ́. É ɖíe. O, un jǎwe. O, cí hǔn má xo gan nú we. Tɔ́ jɛtɔ́ e a kplá wá é lɔ bɔ a yi xwé ɔ́ gbe bó ná kplá wá é ɔ́, fí e jɛtɔ́. Étɛ́ mi kpó dó? Ntɛ nǔ mitɔn tɛ́ fin? Jɛtɔ́ gbé mɛ wí. Bá mi tó jɛtɔ́ gbé bó mi yi xwé gbe bó tunwun nǔ yi mɔ xwé gbe lě gan é. Nyɛ tunwun ká ɖě ví ko nyɛ tunwun. Mi tunwun nǔ e jɛ dɔ̌n wɛ a? Mɔ xwé ɔ́ gbe. Nǔ e a mɔ bó ɖɔ bó mi. É ma nya ná nu mi ǎ, ná jó mi dó. Bɔ é ɖɔ daagbó mitɔn sín nǔ e nyaví wuli ɔ́ sɔ́, mi ná mɔ e dɔn mi ná ɖɔ. Ɖó ma Bó ɖɔ, bó ɖɔ nǔ e a mɔ é bó ɖɔ. É ɖe, un ka yí gbɛ̌ mitɔn ǎ. Un yí gbɛ̌ mitɔn ǎ. Bó ɖɔ. Je vous ai dépassé en l'âge. Jɛtɔ́, jɛtɔ́, xɔ mi ja, mi nɔ te jɛkɔ, mi nɔ te fí jɛtɔ́ ni wá ɖɔ yi. Ɛ bɛ solution we sín ná kplɛ ou ná hɛn gblé dó wǔ tɔn. Ma nyí solution we alo un gbɔn fí ɔ́ solution we mi ɖɔ yi. Ná kplɛ alo ná hɛn gblé dó wǔ tɔn. Un byɔ́ xwé gbe. Mi sɛ́ mi tɔn mi wlí mi wá ka byɔ́ xwé gbe ɔ́. Un mɔ bɔ é wó hɛn asɔ́ɖɔkwín e xlɛ́ mi din nɛ́, nyaví ɔ́ wɛ sɔ́ kɔ́ jó bɔ è ɖa asɔ́ɖɔkwín ɔ́. Bó ka hɛn libɔ ɔ́ lobo ló, è ló é nɔ nyí é zo kwín ǎ, è ló bɔ ta tɔn mɛ kpé. Libɔ ɔ́ nɛ́. Libɔ ɔ́ nɛ́. Bɔ ée mɔ mì é ɔ́, é vɛ́ sín mɛ e nɔ xwlé nǔɖuɖu bɔ è nɔ gbɛ wɛ sín, bó nɔ nyi ní ɖu nǔ. Un ba un bɛ kpo dɔn xwe ayizɛ́n ɖé sín mɔ jínjɔ́n ayǐ. Un ɖu wɔ̌ un nɔ ɖu. Un ɖu nǔsúnnú un nɔ ɖu. Un ɖo nǔ hɛn gblé ká bɔ é tɛ lɛ́ ná mì kwɛ́. Bló nyi hǔn nyi dó caki 15 é ná mì. Kwɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́. Kɔ́. Un jó kwɛ́ ɔ́ dó, mɔ asɔ́kún bó jó kwɛ́ ɔ́ dó, un ja má yi sɔ́. Pourquoi c'est lui-même qui va marier la la fille. Pourtant, notre fille a déjà 33 ans, tante. Hey, elle est pressée. Tu es pressée d'aller là-bas. Ça va te dépasser tout à l'heure. Elle a fait tomber ça. Pour le père, elle dit quatre pièces de tissu véritable wass, plus deux bazins de luxe, plus deux lécis, plus quatre paires de chaussures fermées, appendices chez Lino Diffusion, tu entends ? On dit 12 caleçons. Là, c'est normal, non ? Si on ne donne pas ça là pour les choses, ils vont percer les pneus de trucs là, non ? C'est bon, ils vont percer les... Tu vas te taire là ? Tu parles, tu parles. Da Hǒgbonyɔ́, é ɖe kan xwé byɔ́ n'i e. Lobo ɖɔ nǔɖé wɛ nɔ wa hwenu bɔ è nɔ ɖó xó. Nǔɖé wɛ gbo nú mɛ fin bɔ è zɛ hwɛ kéze. Tout le dépense que j'ai effectué, ça fait 11, lis-moi ça avec moi. Ça fait 11 837 150 francs CFA. Et écoutez, je fais ça en espèces. Je ne fais pas de chèque. La façon dont elle va utiliser ma fille, il me donne, et ne prend des dons. Bon, ça, où ton, hein ? Azǎn e gbe ná sɛkpɔ́ vǐ ce ɔ́, kanadie wɛ nɛ́ bɔ ná ɖó dó así n'i. Ɖó è nǎ zán hú tɔn, bó sɔ́ nǔ mì ǎ. Ényí a ɖe wú ɔ́, a ɖe wú ɔ́, nyaví Simplice, a ɖe wú ɔ́, ná dó tutu ɔ́ dó mì. Wí wɛ bɛ̌ kwɛ́ ná alǒ mɛ̌ ka xɔ ná sɔ́ yi mɛ? Éeǒ, è sɔ́ kwɛ́ énɛ́ ɔ́ nú mì. Akwɛ́ 11 millions ɖě mɛ̌ bɛ̌ ná xwe mɛ ná? Éeǒ, è zě énɛ́ ɔ́ nú nyɛ ǎ. È zě nú we ǎ. Éeǒ. Avɔ din ɔ́, ná mì 5 minutes, mais attention, 5 secondes. Libère-moi votre présence. Nyɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Daa Sójó, xumɛkpɔ́ntɔ́, kɛ́hunhɔn hwɛkanmabútɔ́ ɖo xwé. Oo, Dadá Glɛlɛ sín xumɛkpɔ́ntɔ́ wɛ nyí, bó ka lɛ́ nyí ahwannusíyá tɔn. Gbɛ élɔ́ mɛ mǐ wá é ɔ́, nǔ ɛnɛ wɛ nɔ dɔn gbɛtɔ́ sín gbɛ dó gǔdo, bɔ gbɛtɔ́ nɔ mɔ wǔvɛ́ ɖo gbɛ mɛ fí. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, nǔ e nyi ɖésúnɔ un ɖɔ sín sɛ́gbó ɔ́ gɔ́n bó wá gbɛ fí é. Éeǒ, ná mɔ vǐ bó ji ǎ; éeǒ, kwɛ́ ná si nɔ te ɖo alɔ ce mɛ ǎ; éeǒ, ná mɔ vuvo ɖo gbɛ ce mɛ ǎ. É nyí ɖě. Hǔn un sixú ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ sín sɛ́gbó ɔ́ gɔ́n bó wá gbɛ. Éeǒ, wegɔ́ ɔ́, gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ ná ɖo ya dó nú gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ wɛ bɔ é ná mɔ gbɛ tɔn sín nu ǎ, bɔ nyɔ̌ná e è hɛn wá gbɛ fí ɔ́, gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ nɔ hɛn bǐ gblé dó así nú mɛ. Azetɔ́ lɛ́ɛ, bǒdónúmɛtɔ́ lɛ́ɛ, azɔnɖatɔ́ lɛ́ɛ, yě nɔ wa énɛ́ ɔ́ xá mɛ, bɔ a hɛn nyɔ̌ná towe, vǐ kpó nǔ bǐ kpó wá gbɛ ganjí, bɔ è ka ná hɛn gblé. Atɔngɔ́ ɔ́, walɔ nyɛ ɖésúnɔ tɔn lɛ́ɛ, nǔ e un ma ná dó sin ǎ é, un ɖo sin dó wɛ; nǔ e un ma ná ɖɔ ǎ é, un ɖo ɖiɖɔ wɛ; zǐnzán e un ma ná zán ǎ é, un ɖo zǐnzán wɛ; fí e un ma ná yi ǎ é, un ɖo yiyi wɛ. É hɛn nɔ zɔ́n bɔ gbɛ mɛ ɖésúnɔ tɔn ɔ́, é nɔ gblé. Ɛnɛgɔ́ wɛ nyí gbɛ e mɛ mǐ ɖe élɔ́ é ɔ́, acɛ e è nǎ mǐ bɔ mǐ nɔ mɔ nukúnnú ná é ɔ́, fí ɖé wɛ é yi vɔ ɖó. Nǔ gěgé tíin bɔ mǐ kpó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, bɔ mǐ kɔn nɔ mɔ yě ǎ, bɔ yě kɔn nɔ mɔ mǐ. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jí yɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ wá kpé, bɔ é nyí nǔsayɛ, bó nɔ sa nyɔ̌ná mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ gbɛ mǐtɔn nɔ jɛ gbǐgblé jí. Xwi e ɖo gbɛtɔ́ sín alɔkpákpá mɛ nyí dessin ǎ, é ka nyí acɔ́ nú kpowun wɛ nyí bónú è blǒ ǎ. Mawu bló ɖó fínɛ́ ǎ. Xa wɛ è nɔ xa nú mɛ, bɔ mɛ ɔ́ ná tunwun gbɛtɔ́ alɔkpa e nyí é, bó ná mɔ nukúnnú jɛ gbɛtɔ́ alɔkpa e nyí é wú. Un nɔ xa xwi énɛ́ lɛ́ɛ nú mɛ. Ée un xa nú we é ɔ́, azě wɛ ɖo ya dó nú we ɔ́ ná mɔ ɖo sɛ́gbé ɔ́ mɛ. Bǒ ɖó nú we wɛ ɖe ɔ́ ná mɔ ɖo sɛ́gbé ɔ́ mɛ. Walɔ towe wɛ zɔ́n gbɛ towe gbǐgblé wɛ ɔ́, è nǎ mɔ ɖo sɛ́gbé ɔ́ mɛ. Éeǒ, gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ wɛ ɖo ya dó nú we ɔ́, è nǎ mɔ. Yɛ nyanya wɛ ɔ́, è nǎ mɔ. Ényí è mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, alɔ e è nɔ dó ɖu ná é ɔ́, è ɖe, bɔ è nǎ wa azɔ̌ tɔn ɖo wǔtu towe. É byɔ́ sɛ́gbé bónú è nǎ húzú nú we ɔ́, è nǎ húzú bó ɖó atají nú we ɖo sɛ́ ɔ́ gɔ́n. Un ka ɖó cɔ́fu gěgé, bɔ è nɔ sa amasin tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ. Nǔ e ko hu dó gbɛtɔ́ lě é, azěgló tɛnmɛ tɛnmɛ, bǒgló tɛnmɛ tɛnmɛ, amasin e nɔ gblé azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖe, bó ɖo cɔ́fu énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bónú mi ko sɛ yi alǒkan mǐtɔn kɔn bó ylɔ́ mǐ ɔ́, è nǎ gba jɛ̌ tɔn mɛ nú mi. Maman, il est déjà presque 10 heures. On fait quoi ? Il y a du gari là, non ? Hein ? Va prendre le gari là, tu mets de l'huile dedans avec du sel et tu manges. Je vais pas prendre gari aujourd'hui. J'ai pris gari avant-hier, j'ai pris gari hier. Et aujourd'hui encore, je prends encore gari. C'est ça qu'on a dedans, non ? Voilà mon devoir fini de gari, j'ai pour aller. Faut appeler papa. Moi, je vais pas prendre du gari. D'accord, c'est pas grave. Va chez la vendeuse de haricots là, et qu'on a est content. Et tu prends 2 kilos de haricots. Je vais pas aller chez celle aussi. Elle insulte trop. Quand tu vas là-bas maintenant, elle va te dire : reste là, là-bas, je viens. Je veux pas aller là-bas. Ou bien vous l'appelez, vous le lui dites. Tu n'as rien, tu te fâches. Tu dois subir, il faut laisser ça tomber. Tu vas la voir. Bon, Tommy, oh, il n'y a pas autrement. Tu prends 2 kilos de haricots et 1 kilo de gari. A se a, bɔ é ná bló compte lɛ́ɛ ɖě mǐ ko ɖu ɖ'ayǐ ɔ́ kpódó din tɔn kpó. Bɔ é ná bló, papa ná wá din, va venir tout à l'heure, puis on va. Je vous avertis en même temps, hein. Si aujourd'hui elle m'embête là, hein, wallah, elle va me connaître. Je vous avertis en même temps. Va prendre ça, Dieu vient nous gagner, elle va te connaître. A ɖó nǔɖuɖu ǎ bó ka xó ɖɔ. Non, c'est pas vrai. Trop. Prudent ! Prudent, reviens, reviens ! Oui, maman. Attends. Je ne sais pas si c'est moi qui ne vois pas bien. Mais il y a 3, 3 0, 3 0. Ça fait 3 millions de francs. Chérie ! Tu es bon ! Tu es bon ! Regarde, regarde. 3 0. Millions. 3 millions de francs CFA. Aklúnɔ. Eh, Seigneur, je te remercie. Oh, Seigneur, je te remercie. Daouda, Je te remercie. Oh, on ne va plus rester affamés. On va payer toutes nos dettes. Attends, dis-moi que je ne rêve pas. Dis que je ne rêve pas, que c'est la réalité. Non, là, c'est la réalité. Hein ? Allez. Étɛ́ jijɛ? Kpɔ́n, kpɔ́n, kpɔ́n nǔ e, kpɔ́n, kpɔ́n. Oh, loterie agbǎvava ɖíe o. Ganjí. Mais sœur ce jlá mì, petite sœur ce jlá mì ɖo fínɛ́ din bɔ un ɖɔ ná xo tómɛ n'i bɔ é ɖidó o. É gbɔn gɔ̌n towe wɛ a? É wá sa nú mì dín. Un jǎwe. 3. Maman a gagné. 3 millions. Un jǎwe. 3 millions wɛ mi ɖu mɔ̌ a? Ganjí. Có xo dɔkun wɛ zɛ wǔtu ce mɔ̌ bó. Ganjí wɛ zɛ wǔtu towe, sa nú mì. O yéege. Dɔkun wɛ zɛ wǔtu ce mɔ̌ bó wá fí a? Yéege Aklúnɔ. Ɖagbe wɛ zɛ wǔtu ce bó wá mi gɔ́n fí mɔ̌ a? O é ɖɔ jí lé ɖagbe gosín lɛgonu ɔ́ mɛ, lɛgonu kúnkan mɛ, bó byɔ́ gbɛhanzin kúnkan mɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ. C'est ça. Attends, attends. Je vais pas bien regarder. C'est ça, tu as déjà vu ça, hein ? Non, attends, attends, attends là. Peut-être erreur wɛ quoi. Eh oh, c'est pas ça. C'est 3 millions. Moi, j'ai déjà lu. 3 millions. Yéé, loterie agbǎvava wɛ ná. 3 millions. Eh, 3 millions. Reviens. Eh, Bigadi. Aïe, aïe. Vago, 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 vago. Ayi, 3 millions. Fo ce gosín a? Ylɔ́ nú mì. Ylɔ́ nú mì. Ylɔ́ fo ce. Ojo o 3 millions. Appelle-le. Kú fí. Nɔ nɔ fí, nɔ nɔ fí, nɔ fí. Il n'a pas encore décroché. Décroche, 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 décroche. Seigneur, je te remercie. Oui, allô ? Oui, allô, papa, fítɛ́ a ɖe? Pardon, tu es où ? Rentre tout de suite, wǎ xwé gbe din tlóló din. Ɖɔ n'i ɖɔ nyɛ lɔ fí. Nǔ e wa ɖe ɔ́, jó bǐ xwíí dó bó wá xwé gbe din tlóló din. Ɖɔ n'i ɖɔ nyɛ lɔ fí. Ɖɔ n'i ɖɔ un ɖo fí. Ɖɔ lɔ fí. D'accord, d'accord. D'accord, d'accord. 3 millions, mais axɔ́ ce ná lɛ́ vɔ́ da asi ɖěvo din. Quand l'argent vient là, c'est pas mon prend, on t'a dit. Tɔ́jú wɛ. Maman, toi, reste en joie, faut même pas l'écouter. Nyɛ un ɖu loterie, akwɛ́ tɔn lɛ́ vɔ́ da asi nɛ́, é ɖɔ mì a ɖe. Nyɛ ɖɔ dó nǔ ɖe jí ǎ. Nyɛ ɖɔ dó nǔ tí jí ǎ. Ma kpɔ́n, ma kpɔ́n. Maman. Ma chérie. Oui. Le bonheur est là. Le bonheur est là. Eh, Yao, sors, sors, je vais. Eh, ɖíe, ná xɔ bɔ ná kpɔ́n, ɖíe, c'est ça. 3 millions. Eh, c'est ça, c'est ça. C'est 3 millions. Nana hanu jɛ fí lɔ. Ònú ɖé gbégbé jɛ ɖó jijɛ wɛ. Ahanu wɛ. Mɛ xó wa ɖé. Kú abɔ, kú abɔ. Sɔ́ alɔ towe dó aga, sɔ́ alɔ towe dó aga. Sɔ́ alɔ towe dó aga, jijɛ. Alɔ towe jijɛ, jijɛ. A ɖo gbɛ hú, a ɖo gbɛ hú klanglan. Joie tɛ́ ka ɖíe? Quelle joie? Ee, yago. Yago. Félicitations. Oxo, oxo, ya towe gbɔ. Comment ya gbɔ? Je ne comprends pas. Ya towe gbɔ. Million atɔn, million atɔn, million atɔn. Ah, c'est bon, ah, c'est bon, 3 millions, hein. Million atɔn, ça veut dire quoi? La chance est avec nous, papa. On a gagné 3 millions, papa. Oui. Et c'est la blague ou bien c'est la réalité? La réalité, papa. C'est la réalité, papa. Tu me parles en vraie phrase, c'est ça? Vrai, vrai. J'ai gagné, mais c'est nous qui avons gagné. De loterie. Oui, agbǎvava, papa. C'est pas vrai. A nǎ zɔ́n bǐ a casier wɛ din tlóló. Waouh. Casier wɛ, ya wɛ. Vous avez vu ça ? Oui, c'est comme ça. Émotion, ouais. 3 millions. 3 millions, papa. 3 millions est rentré chez moi aujourd'hui. Dis-moi que c'est toi-même qui as gratté ça et tu as gagné ça. Le bonheur est venu taper à notre porte ce matin. 3 millions est rentré dans notre maison aujourd'hui. Million atɔn byɔ́ xwé mǐtɔn gbe égbé. J'ai acheté ça ce matin. Hwɛ ɖésú wɛ xɔ loterie lɔ bó xɔ lɛ bó ɖu. Bɔ a ɖu 3 millions, bɔ 3 millions byɔ́, 3 millions byɔ́ xwé yětɔn gbe égbé. Ganji, papa. Mes filles. Yagbɔ. Mi dó gbe nú nɔ mitɔn xá mì. Félicitations. Maman, merci, hein. Merci. Oh, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Moïse, Dieu de Jacob et de Vincent, C'est ça, amen. Dieu de Simplice, Dieu de Béhanzin, Dieu de Guézo. Au nom de mon feu père, allez. Allez, allez, qui t'a naissancé. Oui. Attendez. Sambeni. C'est que hun ce ɖibla wɛn, mon cœur veut se fendre. Non, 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 étouffé. J'ai l'émotion d'étouffage. Tu vois, c'est comme si je suis plus là. Oui. Corps présent, esprit ailleurs. Oui. Depuis que je t'ai parlé, je t'ai fait la cour, oui, je n'ai jamais mis à genoux devant toi. Mais aujourd'hui, je me mettrai à genoux. Non, non, pardon, papa. Émotion, émotion. Tu sais que les gens ont dit que c'est dans les Eva que la malheur vient sur nous les hommes. Alors que c'est faux. Je vois aujourd'hui que c'est dans Eva que le bonheur est venu. Oui. Que Dieu te garde. Amen, papa. Que Dieu te bénirait. Amen, papa. Que nos ancêtres, je ne sais pas si je vais parler plus que ça, je vais commencer par pleurer. Pardon, ne pleure pas, c'est la joie aujourd'hui. Amen, papa. Tatongo yi dali gbo fɔgɔn. Bɛlɛ jɛ asintɔ ɖo xɔ nyɔnu ɖagbe ná gbɔn nyɔnu jí bó ná wá nú yě. É se fá. Ná xɔ gbɔ̌ we ɖo kɔ́ mɛ bó sɔ́ jó n'i bó ɖɔ é se fá. Ɛ ganjí. A se xó ɖɔ lě wa. Amɔ̌ mǐ ná lɛ́ ji vǐ ɖěvo. Ɛ nɔ ɖo bu a. Un ko ɖó vǐ ce ɖ'ayǐ. Mais mǐ ka lɛ́ ji vǐ wegɔ́. Mǐ ná ji. Plus de 100 ná nyí vǐ dó nɛgbé. Mǐ ná ji. Plus de 100. Plus de 100. Tu ne seras plus la benjamine. Tu seras cadet. Tu auras encore deux enfants. Mawu. Alors, viens ma fille. Tiens. Dieu nous offre. Hein? Tu nous aimes, hein? Non, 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 ma fille, viens, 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 viens. Non, jamais. Jamais, c'est la joie dans le cœur. Lolo. Lolo. Dati bada. Ne hɛn ká wa nu bɔ. Hɛn sra wa nu hu mɔ a. Ɛ courant ná yi xwé towe gbe. Ná ká ko ɖe bɔ a dɔn courant sín gǔdo tó sɔ́ yi xwé towe gbe. Ó nya. Ná gosín bǎjɛ xɔ mɛ lo. Ná gosín bǎjɛ xɔ mɛ. Wa. Ó Simplice wa. A tunwun ɖɔ a bló din bɔ a yá li é a? Ɖɔ ya o. Bó zɔ́n ahan sɛ́ dó dépôt, a zɔ́n trois casiers. Bó mǐ á nu wɛ có nǔjɔnǔ lɛ́ɛ ná bɛ́. A se a? Kó Mawu ó gbɔ ya towe o. Tu cherches quoi ici, Zɛngbɛla? Ntɛ́ ba ɖe fí, ntɛ́ ba ɖe xwé ce gbe? T'es sûr que le bonheur est passé pour arriver chez nous? Comment bonheur peut passer? Ɖagbe ná gosín lɛgbɛ́nu xwé. É ná gbɔn ɖɛgo jí bó ná gbɔn aziví jí. Ça veut dire quoi? Tu rêves? Non, je ne rêve pas. Eh, papa, yi ɖe jí ɖagbe kún do kɔn do mǐ jí hǔn. Comment? E bɛ Mawu bló ba ɖu nǔ ya. Éwo, ah, nɔví tɔn wɛ nɔ sa loterie Agbafafa ce. Valé a? Valé. Tɔn awa jɛ mi ɖe fí din ɔ́, Valé sɛ xɔ loterie ɔ́. Valé wɛ hɛn chance wá nú mǐ hǔn. Valé ná hɛn, lɛgbɛ́nuví ná hɛn chance wá aziví xwé. É wɛ nɔ sa loterie, é wɛ nɔ sa Agbafafa é. Loterie ɔ́ toxo mɛ a xɔ ɖe a? Éwo, xwé gbe fí jɛ́n xɔ ɖe hǔn. Comment se fait-il, au lieu d'aller chercher ton ticket dans la ville là, tu vas chercher ça dans la quartier? On a gagné 3 millions, j'ai gratté, j'ai gagné 3 millions comme ça. Au lieu de chercher ton ticket en ville là, pourquoi tu vas chercher ça dans les quartiers? Papa, on est à la maison, le bonheur est venu à la maison. Jamais. Quel bonheur? Papa, 3 millions. Comment c'est? Donc, tu as pris ça chez Valé? Oui. La fille de Lɛgbɛ́nu? Oui. La fille de Lɛgbɛ́nu. Ganjí. 800 lě kpo é mɛ wɛ un xɔ ɖe hǔn, papa. Yě da wɛ sa loterie hǔn. Maman, on a mis chance, mǐ ɖu 3 millions, 3 millions. Dieu est bon, non? Oh, quand on est trop en joie là, c'est comme ça que ça fait, ça va passer. Non, non, papa, yo. Maya Viola. Eh, oh, yo. Papa, eh? Il y a un problème? Non, il n'y a rien. Non, quand il est en joie, là, c'est comme ça il fait. Non, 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 c'est pas possible. Je connais bien mon père. Pourquoi est-ce qu'il a changé de mine? Ce que tu lui as dit pour qu'il se mette dans cet état? Non, rien, tu connais bien ton papa. Non, non, il y a quelque chose qui ne va pas. Non, il n'y a rien. Je vais le voir. Hein? C'est la joie aujourd'hui. Ah oui, tiens, oui, mais. Mi wa nɛ a. Eh, Gadji. O nǔ e ná ɖɔ nú we ɔ́, ma ɖɔ émí á ɖa nǔsúnnú dandan o mɛ. É ɖa ɔ́ hǔn, é bɛ wé li takín, glǐn takín dó kúkú. Énɛ́ ná zɔ́n asi a. Mɛ ɖěvo fɛ. Ayǐhɔ́n gbɛ. A si ná nǔ mì gbɔn mɔ̌ ǎ. É ja nǔ ná mɛ gbé hwe ná nú mɛ. É ba ka ja nǔ ná mɛ gbé hwe gbɔ. Daá ce kú tɔn. Daagbó ce kú tɔn. Mawu ní ma lɔn ó. Papa, papa, qu'est-ce qu'elle t'a dit pour que tu te mettes dans cet état ? Ma fille, hein ? Mais comment ? Elle sait qu'on ne peut pas prendre cet argent. Cet argent imprenable, immangeable. Mais pourquoi ? Non, jamais. Mais pourquoi ? Explique-toi, je ne te comprends pas. Non, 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 non. Vous, vous êtes jeune. Hein ? Vous êtes jeune, yɔkpɔ́ mi. Nǔ e ɖo mi, nǔ e ɖo famille hɛ̌nnu we énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, kɛ́n ɖo daagbó mǐtɔn. Nǔ e daagbó yětɔn dó xá daagbó mǐtɔn ayǐkúngban jí fí, é nɔ daagbó mǐtɔn ma sí, daagbó mǐtɔn é nɔ jlɛ́ afɔ tɔn ma kpɛ́tɛ ǎ, mǐdɛɛ ná ɖe égbé ǎ. Bɔ daagbó mǐtɔn dó nɔ mɔ jlɛ́, vǐ ɖé ma yi yɛ gbeɖé kpɔ́n bó wa nǔɖé bó ɖó nǔ ɔ́ ní yi byɔ́ kúnkan yětɔn mɛ ó. Bɔ é ná fí égbé din ɖo ya jɛ nǔgbó yɔkpɔ́ví. Est-ce que a ɖu kɔ́ kpɔ́n a? Papa. Écoutez, est-ce que tu as jamais mangé la sable ? À cause de 3 millions, je vais désister. Je vais désister. Papa, tu n'as qu'un long de midi, oh. Papa, on va prendre l'argent. Cet argent ? Non, on va prendre l'argent. Cet argent est imprenable. Dis-moi que c'est une blague. Il est immangeable. Dis-moi que c'est une blague. Jamais. Je ne blague pas. Pourquoi on ne va pas prendre l'argent ? Ce qui s'est passé entre les deux familles. Papa. Aujourd'hui, je vais prendre cet argent. Pourquoi ? Papa, papa. Je vais prendre cet argent, pourquoi ? Nú é ka wá yi mɔ tɔ́gbó ce kú tɔ́ bɔ nukún tɛ ka dó kpɔ́n é ná. A nǎ kpɔ́n ɛ ganjí. À cause de 3 millions. Tɔ́gbó towe ɖésú si byɔ́ nyanya nú we ǎ. Tɔ́gbó towe lɛ́ɛ wɛ nɔ gǔdo towe. A mɔ xó élɔ́ din ɔ́ ɖo d'accord xá we ǎ. Vǐ ɖě sa ticket nú maman ɔ́, daagbó yětɔn kpó daagbó mǐtɔn kpó ɔ́. È ɖó problème ɔ́. Problème wútu ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ɖu loterie mǐ ná yí kwɛ́ ǎ. Aklúnɔ ná hun sɛ́xwé hɔn nú mǐ, nɔ xwé ɖagbe sín hɔn nú mǐ. Aklúnɔ, il n'a qu'à ouvrir ses portes par d'autres maisons. Jamais, papa. Là, je suis pas d'accord avec toi. Ah, vous êtes très, je voulais Non, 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 je suis pas d'accord avec toi. Appelle-moi, appelle-moi ta maman. Je vais l'appeler. Elle comprend. Elle comprend. Ah bon, nǔ e vɛ́ klútɔ́ wɛ mɛ ɖěbǔ tunwun ǎ. Klútɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, klútɔ́ égbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo te bó nǔ ɔ́ jɛ ná yi mɔ daagbó ce kú tó mɛ, bó ka sɔ́ nukún ɖě tɛ́ dó kpɔ́n é ná. Ylɔ́ nú má tínmɛ ní bó. Prudence, Prudence, maman, venez, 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 Prudence, viens, viens, viens. Les gars, oh, non, de haro mi dɔ, donc venez, venez, wa, mi dɔ ko wa mɛ mɛ awo. Prudence. C'est quoi ? Prudence. C'est quoi encore ? Tu es ma fille bien-aimée. Oui, je sais, papa. Maman, ta maman sait de quoi je parle. Il sait que cet argent est immangeable, imprenable. É ná yi. Là où l'argent est quitté, tu sais ce qui se pose. Nǔ e jɛ ni o, nous, c'est passé ça. C'est dépassé, c'est une vieille histoire. Ah, donc, xó mɛ kúkú lɛ́ɛ ɖɔ yɔ, a xɔ xó kpé gbe. O nya nɛ, yě ɖe súnmɔ lɔ dɔkun wa xó, ma sɔ si ɖɔ xó ɖé. C'est le problème des deux familles. Awɔ, xó gbe fí nyɛ, awɔ, xó gbe fí nyɛ putain énɛ́ nu xwɛ sí. C'est une vieille histoire. Akwɛ́ ná gosín, akwɛ́ ná gosín xó énɛ́ gbe bɔ nyɛ ɔ́ ná yi a? Papa. Akwɛ́ ná gosín xó énɛ́ gbe bɔ akwɛ́ ná ja, ɖagbe ná ja hɔn hun gbe bó ná hɔn hɔn gbɔn xó énɛ́ gbe. Papa, mi ná yi. Papa, mi ná yi kɛkɛ. É si yi a? Sɔ́ wěma nú mì. Eh oh, mais c'est ça, moi je. Dis à votre maman de me remettre le ticket. Eh oh, papa. On ne peut pas prendre ça. Eh oh. On doit déchirer ça. Comment on va déchirer ? Si on déchire, on va chercher l'argent comment là ? Dis à votre maman que, avant que je me rougisse, avant que je me déchaigne, avant que mes yeux soient rouges, il n'a qu'à me remettre le ticket. Sinon, il y aura le craquement des dents. Papa. Quel craquement ? Nǔ e wa yi ɔ́ ko wa yi. Papa. Non, non, non. Nǔ e wa yi ɔ́ ko wa yi. Papa, ma Papa, s'il te plaît. C'est moi, hein. Un tunwun ɖɔ a yí wǎn nú mì tawun. Nadine. Un tunwun ɖɔ a yí wǎn nú mì. Bɔ un ɖɔ xó ɖé a nɔ gbɛ́. Tu es ma aînée. Dis à maman de me remettre le ticket. Papa. Vous faites quoi ? Je vais déchirer ça. Papa, papa, pardon. Astaghfirullah lazim. Papa, pourquoi ? Eh, c'est pas ici. Pourquoi ? Nǔ ɖé ko wa yi ɔ́ ko wa yi. Les revenants sont là. Eh, quel revenant ? Non, papa, laisse les revenants là où ils sont. Mi ɖɔ ní, oh, laisse les revenants là où ils sont. Maman. Papa, je t'en prie. Maman. Calme-toi là. Donne-moi le ticket. Je peux pas donner. Papa. Je peux pas donner, faut pas faire ça. Walayi. Maman. Zé ticket mi. Papa, mais c'est Donne-moi ça. Papa. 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 hwɛn vǐ ɔ́ xwé gbe bɔ mi ná ɖo avǐ ya, tɛ́ ví ya mi ka ɖe? Nɛ̌ ka gbɔn yě bɔ yě ka ɖo avǐ ya? Un ɖu kwɛ́ ɔ́. Mi nɔ xwí bó. Étɛ́ un to mɛ? Ticket ɔ́ ɖu wɛ un ɖe sín. Loterie ɔ́ ɖu a ɖe a? Ɖó étɛ́ wú? Ná ɖu dó hwi wútu. Ani a kan nyɛ ɖ'é mɛ? A sɔ́ flín ǎ. A wɔn nǔ xóxó ya? Étɛ́ a kan nyɛ ɖ'é mɛ? A wɔn nǔ xóxó ya? Nǔ xóxó. Nǔ e daagbó tó xá daagbó mǐ jɛ tɔ́ tó mɛ fí é ɔ́. Akwɛ́ ná gosín xwé nɛ́ gbe fí bɔ è nǎ yí a? Un préféré ná yi mɔ tɔ́ ce kútó bɔ è nǎ ɖɔ vǐ bó ɖó xó abɔ. Ná yí kwɛ́ nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ a ɖu ticket, a ɖu loterie a? A ɖu 3 millions. A sɔ́ dó nu mɛ bó ɖu bǐ bɛ́ dɔn. Nyaví ɛ. Nǔvɔ́nɔ mɔ̌hunkɔ a nyí to fí a? Ganjí. Ní nǔvɔ́nɔ gbɔn fí mɛ ná yi ɖu gbɛ sɛ́xwé towe mɛ. Kpɔ́n sɛ́ dó ya mɛ jí ɔ́, un mɔ dó hwɛ tɔn wú. Sɛ́ dó ya jǐ ce ǎ. Sɛ́ dó ya jǐ towe. É wa ɖěbǔ ǎ. Sɛ́ ma dó ya jǐ towe ǎ. O dɔkun ná byɔ́ xwé towe gbe bɔ a nɔ te fí. Dɔkun ná ɖó dɔkun se gosín xwé towe gbe fí ɖé. Wá xwé towe gbe fí ǎ. Gbɛ mɛ mi ɖe bɔ o dǒglín gbɔn fí bǐ ɖo agbo ɔ́ mɛ bó gbɔn fí bǐ ɖo to ɔ́ mɛ. Ɛ ní nɔ mɔ̌ nú mi. Ní nɔ mɔ̌ nú mi. Mi ɖo jujɔ nyanya. Mi yí gbe ná. Nǔ e ko gbɔ. Nǔ e ko xó. Kɛ xóxó e ko jó bǐ dó. Ɛ o, nya jó dó a? É si jó kɛ xóxó dó a? É lɛ́ bó kɛ mi jó dó wɛ mi jɛ tó lɛ́ mi ná jó dó a? Tɔ́n sín xwé gbe. Mɛ nyi ɖó aɖe a? Agban sín xwé ɖíe, tɔ́n, tɔ́n, tɔ́n. Nyi ɖó aɖe a? Tɔ́n ɖɔ nú. Ná xo we mɛ. A xo mɛ. Vɔnɔ, nǔvɔ́nɔ adelele. Nǔvɔ́nɔ adelele. Nǔvɔ́nɔ nú we. Nǔvɔ́nɔ nú we. Nǔvɔ́nɔ nú we. Tɔ́n sín xwé gbe. Má nyi zo nú we lɔ din. A nyi zo mi ná tlɛ́n we. Ná tlɛ́n mɛ. Mɛ xó ɖɔ bɛ ayi nú mi. Ná xo ba ɖibla kú. Sɔrɔ abinutɔ́. Ná xo ba ɖibla kú. Nú ɛ tɔ́n sín xwé gbe tɔ́n. Ná tɔ́n ǎ. Tɔ́n ǎ. Tɔ́n. Ná tɔ́n ǎ. Tɔ́n sín xwé ce gbe nɔ mi. Kpɔ́n gbɛ mɛ a ɖǒ vǐ lɛ́ɛ nyí é. Tɔ́n sín xwé ce gbe tɔ́n. A wá hɔn tó a nǎ mɔ mì o tɔn. Un ja hɔn tó ǎ. Vǐ lɛ́ɛ mi jó mì dó ná yi xwé. Kpé mi ajɔ, kpé mi, kpé mi, kpé mi, kpé mi. Ná yi xwé. Ná yi xwé, ná yi xwé. Axɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ mi. Ó tɛ nɔ sɔ axɔ xo. Mi jó mì dó mɛ xwé, mi ná nɔ xwé kpó tɔ́ mitɔn. Ná yi. Ná sɛ́ ɖo tɔ́ mitɔn. Ná sɛ́ ɖo. Ná yi gbeɖé ǎ wɛ un ɖɔ. Pourquoi c'est lui-même qui va marier la fille ? Pourtant, notre fille a déjà 33 ans, tante. Hey, elle est pressée. Tu es pressée d'aller là-bas. Ça va te dépasser tout à l'heure. Elle a fait tomber. Pour le père, elle dit quatre pièces de tissu véritable wax, plus deux bazins de luxe, plus deux lessies, plus quatre paires de chaussures fermées, appendices lino diffusion, tu entends ? On dit 12 caleçons. Ça là, c'est normal, non ? Si on donne pas ça là pour les choses là, ils vont percer les pneus de trucs là, non ? C'est bon, ils vont percer les... Tu vas te taire là ? Je parle, tu parles ? Dǎ! Hǒgbǒnyɔ́, é ɖɛ kan xwé byɔ́ n'i e. Hǒ lobo ɖɔ nǔɖé wɛ ɖo ahwenu bɔ è nɔ ɖó xó. Nǔɖé wɛ gbo nú mɛ fín bɔ è zɛn hwɛ kéze. Tout le dépense que j'ai effectué, ça fait 11, lis-moi ça avec moi. Ça fait 11 837 150 francs CFA. Et écoutez, je fais ça en espèces. Je ne fais pas de chèque. La façon dont elle va utiliser ma fille, il me donne, et le plan de don, bon, ça, où ton, hein ? Azǎn e gbe ná sɛkpɔ́ vǐ ce ɔ́, kanadie wɛ nɛ́ bɔ ná bló dó así n'i. Ɖó è nǎ zán hu tɔn, bó sɔ́ hɛn nú mì ǎ. Ényí a ɖe wú ɔ́, a ɖe wú ɔ́, nyaví Simplice, a ɖe wú ɔ́, ná dó tito ɔ́ dó nú. Wú yɛ bɛ̌ kwɛ́ ɔ́ ná alǒ mɛ̌ ka xɔ ná sún mɛ? Éeǒ, è sɔ́ kwɛ́ nɛ́ ɔ́ nú mi. Akwɛ́ 11 millions ɖě mɛ̌ bɛ̌ ná xwe mɛ ná? Éeǒ, yě zé énɛ́ ɔ́ nú nyɛ ǎ. È zě nú we ǎ é? Éeǒ. Avɔ din ɔ́, un ná mi 5 minutes wɛ mi atɔ́ sín 5 secondes. Libère-moi votre présence. Na ja we ya viɛ. Na. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Daa Aligbófɔ Bokɔ́nɔ Aganga. Un nɔ nɔ Vɛdǒfí, arrondissement Vɛdǒtɔ́ sín zone mɛ mǐ ɖe ɖo fí din. Un dó gbe ní toví tosi, súnnu nyɔ̌nu, kénu hunnu, ajǎnu canu, mɛwé mɛwi, yɔkpɔ́ mɛxó, gǎn kpó ahwan kpó. Nǔɖéwatɔ́ nǔɖéwatɔ́ e ɖo gbɛ̌ mɛ fí, ɖo Benɛ́ɛ fí complet ɔ́, un dó gbe ní bǐ. Mi ná mɔ yi sa, bó ná mɔ yi xɔ. Flɛ́flɛ́ ná xo nǔ, flɛ́flɛ́ ná xo nǔ. Talala, kú e tɔ́n ahwan atísi lɛ́ɛ ɔ́, ɖo nyǐkɔ Ajalɔ̌nlɔn tɔn mɛ, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, kú énɛ́ ná lɛ́ kɔ. Énɛ́, è gosín Káláví Kpóta, a nǎ zɛ bó ná zé ali e wá cimetière ɔ́, bó ná gbɔn hɔn towe tó bó dín vɔ̌n towe tó ɖo só ɔ́ kɔn. Télélé é wá Vɛdo, bɔ mi jɛ arrondissement Vɛdo tɔn, arrondissement ɖo côté à gauche, école publique Vɛdo tɔn centre ɔ́, é ɖo côté à droite. Ényí mi zɔn télélé ɔ́, fí e clôture arrondissement tɔn fó dó tlóló ɔ́, mi ná xá dó amyɔ mɛ, plaque ce ɖo fínɛ́, bɔ è wlán nyǐkɔ ce ɖ'é jí ganjí. Kpódó numéro ɔ́ kpó. Kpódó numéro ce bǐ xwíí kpó. Mi zé tlélé bó gbɔn clôture ɔ́ kpá, mi ná mɔ atínkan ɖé lɛ́ɛ bɔ atínkan ɖo ɖisí amyɔ. Fí atínkan fó dó ɔ́, a zɛ dó mi amyɔ mɛ. Atínkan ɖo fífó tɔn lě ɔ́, plaque ce lɛ́ɛ fínɛ́, bó ɖisí xwé fínɛ́ bó xlɛ́ dó amyɔ mɛ. È xá dó amyɔ mɛ ɔ́, é wɛ nyí hɔnto fí ɖě mi wá din ɔ́. Bon, à part énɛ́ wá yi ɔ́, mɛ e gosín Ouidah lɔ xwé dɔ̌n ɔ́, é ná tɔ́n ɖɔ Koxokɔ́jɛ́ mi ná gbɔn, bó ná lɛ́ vɔ byɔ́ xɛví mɛ bó ná wá arrondissement Vɛdo tɔn. Axi ɔ́ mɛ, ná za axi ɔ́ wú vɛlɛ. Za axi ɔ́ wú zaan ɖé ɔ́, clôture arrondissement bǐbɛ́ tɔn ɔ́ ɖisí xwé fínɛ́. Vɔ̌n ɖokpó ɔ́ nyɛ lɛ́ wá fí. Lě nyɛ è mɔ da gbɔn. Fítɛ́nu mi ka nyí ɖo to mɛ fí? Ɖo Benɛ́ kpɔ́n ɖó è nɔ dɔn nǔ xá mɛ. Nɔ mɛ nyí nɔ ce è nɔ gbɛ́. È sixú gbɛ́ ǎ, égbé din è nǎ lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ atɔn ɖɔ nyɛ ɔ́, Maxivi Jiji, Savalu Aklankpánu wɛ nú mì. Mi nɔ tunwun wɛ nyí direct, nǔ ɖě kán ɖ'é wú ǎ.